26 апрельде 1986 чылда Чернобыльдағы атом электростанциязында улуғ сай пол парған. Чара чачырас соонда ибіркізінзер уғаа кӧп радиоактивнай ниме-ноо тасталған. Пу хорғыстығ сағыбаан кирек пістің хазнада иң не килкімге саналча. Аны чох иткен улустың кӧп сабазы чуртастаң парыбысхан. Чыл сай пеер киліп, ӱлгӱ кізілері, сайны чох идерге хабасхан улус паза оларның туған-чағыннары аны ам даа улуғ чӱрексіністе сағысха кирчелер. Ағбан городтың пазы Алексей Лёмин андағы кии, суғ паза прай ибіркізі кізі хазиина чӱзерлеп чылларға хорғыстығ пол парған тіп таныхтаан. Хыйалны чох идерге полысхан чон постың чуртазына хорғыс пар полғанына хайбин, полыс пирерге ле кӱстенген. Ана оларның махачы тӧдір пазынмас Халина поғдар хыйрағ ла халча. Александр Шахрай 1986 чылда июнь айда андар сайны чох идерге командировкаа ызылған. Оларға ол орында аймах тоғыс толдырарға киліскен. Ідӧк андарзар кізілерні кӧзіргеннер. Митингте кибірліг хумартхы тастың тӧзінзер тіріг чахайахтар салылғаннар. Чернобыль осха сағыбаан киректер паза хаталбасха киректер тіп сағыснаң ӱлескеннер. Аннаңар ӧсчеткен тӧлге аймах тоғазығларда читірілче. Антонина Томачакова, Антон Новожилов, хабарларға.